Selamat siang para sahabat semua. Ini kita kedatangan customer Suzuki Next yang seperti ini. Karena ini keluhannya itu kasar di bagian blok bagian CVT. Jadi apa mungkin perangkat CVT-nya atau mungkin di bagian rasionya. Nanti kita bongkar, kita cek satu persatu. Tapi sebelum kita bongkar, kita nyalakan dulu motornya. Jadi para sahabat bisa tahu keluhan dari motor ini seperti apa. Ini pertama kontak kita putar on dulu, coba kita starter. Nah ini kalau langsam seperti ini halus, tapi ketika posisi gas ditarik itu suaranya berubah seperti ini. Seperti itu suaranya. Jadi suaranya itu orok seperti itu. Ngorok pokoknya. Ketika posisi gas ditarik. Tapi posisi langsam itu mesin halus. Nah, ini penyebabnya apa? Langsung kita bongkar, kita cari tahu. Nah, itu kita lepasin dulu baut-baut di bagian blok CVT. Nanti setelah itu kita nyalakan, coba kita cek dulu. Nah ini coba kita nyalakan dulu. Laker itu berarti. Laker puli belakang harus dicek ya, dicek bagian radio, tapi nggak pulinya juga. Sepertinya bisa berasal dari laker puli belakang, bisa juga dari as atau laker terusan dari as ini. Coba kita gas. Ini gerakannya kan goyang-goyang. Apa ini pengaruh atau tidak? Nanti kita bongkar dulu. Kita cek bagian pulinya dulu. Kalau untuk laker di bagian Pak CVT kelihatan putarannya masih normal. Jadi masih bagus nih. Tidak gerak-gerak seperti itu, lancar lah pokoknya. Nah ini kita buka dulu di bagian kulit belakang. Walalah, lihat suaranya kamu no. Coba nonton. Nah ini bagian puli belakang untuk bearingnya seperti ini. Ini terasa gerak-gerak juga, tapi tidak begitu parah. Sini juga bisa berputar. Kalau untuk ukuran kasarnya seperti tadi, sepertinya bukan dari puli berarti. Mungkin berasal dari bagian laker di blok rasio atau terusan dari bagian as puli belakang ini. Kita bongkar saja bagian rasio, soalnya ini diputar seperti ini terasa sekali. Seperti ini suaranya, kerotok, suaranya ngorok. Kita bongkar saja bagian blok di bagian rasio ini. Mbak anu sih ora remover. Oh gak. Ganti nih.
ini. Ini setelah kita coba cek, itu ternyata di bagian laker aspolinya benar rewel. Terus laker bagian sini yang terusannya ini, terusan dari aspuli belakang yang sebelah sini, ini juga mengalami rewel. Jadi terasa grek-grek sama oblak. Sini parah sekali malah. Nah, seperti ini. Ntar saya fokuskan dulu. Nah, seperti ini. Terdengar suara gruk-gruk seperti itu ketika saya putar. Jadi terasa seperti ini. Kasar sekali pokoknya. Nah, nanti kita ganti bagian bearingnya. Bearing atau laker as dari puli belakang nih. Jadi as yang ke sana itu sama bagian lawannya ini. Bagian sini. Nah, tepatnya laker yang ini. Jadi laker yang lawannya ini. Ini juga mengalami oblak parah, alias ketika diputar itu suaranya seperti ini. Nah, seperti ini. Merasak. Suaranya sik seperti itu. Terasa gregel dan terasa oblak bagian lakernya. Nanti pokoknya kita ganti yang dua-duanya ini. Yang bearing yang ini sama bagian sini. Jadi kita ganti. Langsung saja kita kerjakan. Mantap Mas, nggih. Chào nó. Oke. Nih. Ya, kamarnya cocok masih. Oke. Berarti no ora apa lah mereka.
Nah, itu setelah kita sudah pasangi semua di bagian perangkat bagian CVT, blok, roda, knalpot sudah kita pasang semua, termasuk di bagian ini perangkat bagian gear rasio sudah kita pasang. Sekarang coba kita nyalakan dulu. Jadi setelah kita ganti dua bearing atau dua lakernya tadi, bagian as puli belakang dan bagian terusannya tadi bagian box sebelah sini, ini langsung kita coba dulu. Jadi setelah kita ganti, kita coba dulu. Kita nyalakan dulu kontaknya. Suaranya sudah kembali halus, sudah tidak ada suara ngorok lagi atau bunyi klak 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 seperti tadi. Tadi kan ada bunyi kemresek juga, alias suaranya itu pokoknya tarik gas itu kasar sekali. Nah, itu suara itu sudah hilang setelah kita ganti bearing atau laker di bagian as puli tadi. Coba kita tarik gas. Nah, seperti itu, jadi sudah halus kembali. Kalau sudah seperti ini sudah selesai. Ya, sekarang kita matikan saja kontaknya. Nah, itulah tadi para sahabat semua mengenai proses dan cara mengatasi suara kasar pada bagian blok CVT, terutama untuk motor Suzuki Next yang seperti ini, yang mengalami suaranya itu kasar, ada suara kompresor di bagian blok CVT, tapi ternyata kerusakan ada di bagian bearing yang ada di blok rasio. Jadi suaranya itu terdengar bagian sini, tapi ternyata kerusakan ada di bagian sini, bagian tengah dari perangkat dari bearing di bagian rasio. Nah, itu saja, semoga ini bermanfaat. Kita jumpa lagi di kesempatan video yang berikutnya. Bye bye.